Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны февралы ӕппӕтӕй тынгдӕр фӕзынаргъ сты пъамидортӕ – 13 нӕхъӕн ӕмӕ 60 хай процентыл. Телевизортӕ – фараст нӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай процентыл, стӕй аскорбинкӕтӕ – уыдон дӕр афтӕ, фараст ӕмӕ дыууӕ процентыл. Уыимӕ фӕаслам сты кӕрчытӕ – ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг процентыл, артаг – фондз нӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай процентыл ӕмӕ зелень – дӕс нӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай процентыл. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты Госстатистикӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕлхасадон ӕргътӕ республикӕйы февралы фӕуӕлдӕр сты фарастдӕсӕм хай процентыл. Спартак-стадион рацарӕзтӕн Цӕгат Ирыстон федералон бюджетӕй уӕлӕмхасӕн хуызы райсдзӕнис иу миллиард сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма 370 милуаны рахай кӕндзысты спорты галуан Манеж-ы цалцӕгӕн. Уӕрӕсейы экономикӕйы бахъӕудзӕнис афӕдзы рдӕг, цӕмӕй сахуыр уа ног уавӕртыл. Уый знон фехъусын кодта премьер Мишустин Паддзахадон Думӕйы разныхасы рӕстӕг. Уыимӕ ма фӕнысан кодта, ныры хуызӕн уавӕр Уӕрӕсейы фӕстаг ӕртын азмӕ никуыма уыдис. Фӕлӕ, дам, нӕ дунеон экономикӕйӕ ничи рацух кӕндзӕнис. Стӕй, дам, ма хицауад бакусдзӕнис, цӕмӕй Уӕрӕсейы фӕфылдӕр уой иууылдӕр социалон фиддонтӕ, цӕрынӕн ӕппынкъаддӕры фӕрӕзты бӕрц, стӕй ма бюджетон къабазы кусджыты мызд. Экономикон фыдракӕндтӕ Цӕгат Ирыстон январӕй-февралмӕ уыдысты 214. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтимӕ иннӕ регионты хсӕн стӕм дыууын ӕвдӕм бынаты. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты хсӕн та стӕм ӕртыккаг бынаты. Фыццаг бынаты ис Дагестан. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бахаудис тыхджын авторитетимӕ губернаторты хсӕнмӕ. Уӕрӕсейы регионты сӕргълӕуджыты хсӕн бацахста 40 дыккӕгӕм бынат, фондз ӕмӕ фӕндзай аст балимӕ. Ахӕм рейтинг сарӕзтой политикон ӕмӕ экономикон уавӕрты агентад. Мартъимӕ Меняйло рейтингы фӕуӕлдӕр ис ӕртӕ пунктыл, февралы уыдис ӕртын фарӕстӕм бынатыл. Ӕнӕуый фыццаг бынат уыцы рейтингы бацахста Мӕскуыйы мэр Сергей Собянин, дыккаг та ЦӕЦӕны разамонӕг Рамзан Кадыров. Ацы къуыри ма фехъуыстам, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард сты цыппар хӕстоны. Ӕдӕппӕтӕй абоны бон бӕрӕг у, спецопераци Ирыстонӕй кӕй фӕмардис 44 хӕстоны. Ӕхсӕзӕм апрель йӕ цардӕй ахицӕн ис политик Владимир Жириновский. Паддзахадон Думӕйы депутат, Уӕрӕсейы либералон-демократон партийы разамонӕгыл цыдис 75 азы. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕн ам. Хӕрзизӕр!